بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив Мадинаялде щведал жинца бичун буси кӀиго ятимасул варанаби жинде жанире сверизарулеб букӀараб бакӀ. Гьеб букӀи цебехун мушрикуназул хубал жинда жанир рукӀараб бакӀги. Ва нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола кин нилъеда гьеб масъала бичӀчӀилеб абун, жибги бусараб букӀи кӀиго ай ятимасдасан, кӀиго вац жал ятимлъуда ругел. Ва кинаб хӀукму букӀулеб балугълъиялде щвечӀел чагӀигун даран гьабиялъулъ бегьулищ, бегьуларищин абун. Нилъеда лъазе ккола цо-цо фукъагьаз, гьездасан кколел хӀанафиял, жодоца хӀужжалъун кколеб букӀи гьеб хӀадис аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, балугълъиялде рахичӀел гьев кӀиявго ятимасдасан гьеб ракь бусанин абураб. Гьеб буго жодоца кколеб. Ва жумгьураз, гьездасан кколел шафигӀиялги, гьез абулелдасан ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб ракь жинца бусанила, жиндие общий вилаят, ай бетӀерлъи, валилъи киназдаго тӀад букӀунин абураб цо гьедин гурев анани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бусизе букӀичӀила. Гьединанго жодоца хӀужжа бачулелдасан ккола цоги риваят хӀадисалъул Ибну ГӀуяйнатидасан жиб бицулеб бугеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев кӀиявго ятимасул валиясдехун, ай гьезул амру-иш хъатикь бугесдехун, гьев гьуркьув ккун жинца даран гьабунин абунги, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс гьеб ФатхӀул Бариялда рехсухъе. ХӀанафиял араб ккола ай хӀадис, цоги хӀадис, жодоца хӀужжаялъе бачулеб бугеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб ракь гьев кӀиясдасаго бусанин абун. Ва жумгьурал гӀемерисел гӀалимзаби арал, гьездасан шафигӀиялги, гьев ккола нилъеца нужее рачарал далилал хӀужжаби, гьелдаго цадахъ жал араб ккола Къуръаналъул аят хӀужжалъун кквеялдеги: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم», нуж ятимасул буцӀцӀуде гӀагарлъугейила, «إلا بالتي هي أحسن», ай гьезие лъикӀалдалъун гуруго, «حتى يبلغ أشده», ай гьел балугълъиялде щвезегӀанин абун. Ва нилъеда лъазе ккола гьал масъалаби жал рукӀи ижтигьадиял масъалаби. Ижтигьадиял масъалаби щал кколел? Ижтигьадиял масъалаби ккола Къуръаналда цинги аят жиб бачӀараб чанго батӀа-батӀияб куцалъ жиндие, ай гӀараб мацӀалда буссизабизе рес бугеб куцалъ, къатӀияб чӀванкъотӀараб куцалъ гьечӀого. Мисалалъе бусани, 100 тӀил абидал, гьениб цониги имамасул ижтигьад гьечӀоще, 101-йищ, 99-йищ гьеб бакӀалда дубе-гьанибе цӀазе бакӀ гьечӀо, киназулго иттифакъ буго. Амма бугунани масъала, жиндилъ гӀараб мацӀ хал гьабун, чанго батӀа-батӀияб магӀна кьезе рес бегьулеб, гьеб мехалъ ижтигьадалъул имамзабазул хилаф ккола, ккеялда гьезда гӀайибги гьечӀо. Мисалалъе босанани, «ВамсахӀу бируусикум», нужеца нужерго бетӀералда масхӀу гьабейин абураб аят буго Къуръаналда жаниб. Гьебила нилъеца киналго жакъа ругел теченияби гъела гьанире цадахъ. Суфиял рукӀа, салафиял рукӀа, гьал рукӀа, дол рукӀа, букьарал рукӀа, лъела гъоб аятги цебе, цинги ма бусе гьаб аяталдасан хӀукмуйин абун. Кин бусизе бугеб, ункъавго имам араб гуреб цоги нух бусизе бугищ гьечӀеблъидал, кинха имамзабаз гьеб бусараб? Щай Къуръан рещтӀун буго нилъехъе гӀараб мацӀалъ, гӀараб мацӀалъ гурунани нилъеда гъоб английский мацӀалъги бичӀчӀизе рес гьечӀеблъидал? ГьечӀо. Цинги имамзабаздаса цӀикӀкӀун гӀараб мацӀ лъалел чи жакъа ругищ? ГьечӀо. Жакъа доб махалъ букӀараб гӀараб мацӀалде дандеккун абизе бегьула нилъер гӀараб мацӀ гӀарабазул гьечӀин абун, ай гӀарабазул гьечӀин абун. Гьеб абуна нижее дарс кьулаго, Дамаский университеталда дарсал кьулев вукӀарав доктор ХӀусамуддин Фарфурица, жинца гӀараб мацӀалдаги английский мацӀалдаги гьуркьуб доктора абун профессорлъи бусарав. Гъос нижее гӀараб мацӀалъул дарсал кьулаго абуна цо къуялъ дарсида, жакъа жал рикӀкӀулила гьаб Шамалъул ракьалда гӀараб грамматика лъалел чийин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманаялъ вукӀарав вехь тӀаде вахъизавун вукӀарав анани, гьев вехь жодор гӀараб мацӀалда тӀад велъанхъизе вукӀанила. Жакъа нилъеца бицулеб магӀарул мацӀалда тӀад релъанхъизе рукӀарал киниги, цо 100 соналъ цере рукӀарал нилъер умумул, нилъеца абила рукӀин 100 сон, 300 сон, 400 сон, 500 сонин абун. Гьелъ дол имамзабазда гӀадин нилъеда гӀараб мацӀ бичӀчӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал гьелъ нилъее рес гьечӀо, дозда нахъ инчӀого, къурайшияв вукӀигун цадахъ, Къуръан-хӀадис хӀифз гьабигун цадахъ, ал-Имаму ШафигӀи цо риваяталда буго 18 соналъ абун, цоги бакӀалда 10 соналъ абун, Гьузайл абулеб къабилалда гьуркьув чӀула, дол Гьузайл абулеб къабила букӀун лъикӀ гӀараб мацӀ лъалел абун рикӀкӀулел, ай фасахӀалъи бугел абун рикӀкӀулел, гьебщинаб заман ал-Имаму ШафигӀияс гьезда гьуркьуб бала, жинца жеги жив къурайшияв вукӀигун цадахъ гӀараб мацӀалъул гъварилъи жинца тӀалаб гьабулевлъун. Гьелцинги бетӀералда масхӀу гьабиялъул масъалалда имамзаби ана чанго батӀаяб мазгьабалде. Кин арал? Ал-Имаму ШафигӀияс абуна, би гьеб бакӀалда бугила, бируусикум абидал, ай табгӀид часталъе, цо бутӀаялда бетӀералъул, цо бутӀаялда гьабуни гӀулин абун. Абу ХӀанифа имамас абун гьагъаб би абулеб хӀарфила, хӀарфу жару жинда абулеб, жиб тӀаде лъугьиндал масхӀу гьабулеб, жинда масхӀу гьабулеб бакӀалда гӀараб грамматикаялъ абулила, масхӀу гьабулеб алаталъул къадаралъ абун, алат гьеб ккулила квер чияс масхӀу гьабулеб, квералъ бетӀералъул ккулеб ункъилъа цо бутӀа бугила гьебин абун. Маликиялги хӀанабилалги жал ана гьеб би бугила гьадинго цо берцинлъиялъе лъураб жо, магӀна кьулила кинабниги бетӀералда цинги гьабизейин абураб магӀна, кинабниги бетӀералда. Гьанже нилъеца рикӀкӀанщинал течениеби гьанире жанире гъунани, цоги батӀаяб гӀараб мацӀги лъазабун, цоги батӀаяб хӀукму бахъизе рес буги? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьасго тун буго гъоб рахӀмалъун нилъее, ихтилафул аимма рахӀма. Гьединго гьадинал масъалаби гьабсагӀат нилъеца нужее бицулебги, гьел ккола ижтигьадиял масъалаби. Ижтигьадиял масъалаби Аллагьасго, аварагасго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндилъ нух кьураб. Гьелъ жакъа дида я нужеда, я букьарав дуниялалъул рукъу вугев гӀалимчиясда, яги киналго данде къан букьарав имамасдаса цӀикӀкӀун жо лъазе рес бугеби? ГьечӀо. Щегурелъидал, нилъ руго ахир заманаялъ ругел чи. Ахир заманаялъ ругел чагӀазда цере рукӀараздаса цӀикӀкӀун жо лъаларо. Цо чирхъил канлъудаса рикӀкӀадегӀан анагӀан чи бецӀлъиялдейищ улев, канлъудейищ улев? Дол рукӀана Аллагьас умматалъе чирахълъун витӀарав аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀагарал къарнабазулъ рукӀарал чи. Нилъ руго чанго векалъ нахъ рачӀарал чи, гьелъ нилъ дозда нахъ рилълъинчӀого нилъее рес букӀуларо. ХӀанафиязул мазгьабалда балугълъиялде щвечӀев чияс жо бичани тукадаса гъоб бегьула. Тукадаса жо бичани гъоб бегьула. Хасго гӀараб улкабазда эменги гьечӀого лъимал рукӀула даран-базар гьабулел, чанги нилъер чӀехӀеяздаса лъикӀ гъоз даранги гьабула, хӀакъикъаталда гъоб хӀанафи мазгьабалда бегьула, амма нилъер мазгьабалда даран чӀезе кканани, чи вукӀине ккула балугълъиялде вахарав чи, балугълъиялде вахарав чи. Цинги, яги гъов ятимасул бичулев жо бугунани, гъосул валигун, ай гъосул амру-иш хъатикь бугев чигун гьабизе ккула нилъеца даран. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьебги масъала лъазе кколеб масъала бу. Гьанже нилъ ругел замания цо-цо жо букӀула, нилъее букьаниги букьичӀониги, нилъ цоги мазгьабалде ине ккарабги. Мисал, ниж Хъвартихьуни цӀалулев заманаялъ мунал чурев АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун цӀаларав чияс Фатавал Хъвартихьуни абун тӀехь жинца хъварав, нижее бицулан имам Шамилил заманиялъ, рахӀимагьуллагьасул заманиялъ, имамасул вукӀун вуго ШугӀайб абун муфти. Цо къуялъ асда рагӀун буго ШугӀайбица, Аллагь жодор киназулго даража тӀадегӀан гьабеги, байгӀул мугӀатӀат абулеб дараналдалъун даран бегьизабулеб бугин. БайгӀул мугӀатӀат щибха кколеб? БайгӀул мугӀатӀат ккола жакъа нилъеца супермаркетахъ гьабулеб даран. Ула мун тукаде жаниве бусула, дой гӀадамалъ абула, цинги гьадагӀан къадар майин абун дуца гӀарац кьула, бичана, бусана абун сигъа абуларо. Абулищха? Абуларо. ХӀакъикъаталда гьеб нилъер мазгьабалда гӀиси-микъинаб жуялъулъ гурони, дабгӀагиха жиндилъ багьа бугеб жуялъулъ гьеб даран чӀоларо. Гьанже жакъа нилъер тукаде жаниве анщинав чияс бичана, бусана, бичана, бусана, бичана, бусана абунани, супермаркетазда очередал кагӀанде халалъила. Гьелъ домахалъ дов ШугӀайбица, имамасул заманиялъ вукӀарав муфтияс, хӀукму кьедал байгӀул мугӀатӀат бегьулин абун, ай хӀанафил мазгьабалъ бегьизабулеб, нилъер мазгьабалъ бегьизабулареб сигъа, айги абичӀого, бусана, бичана абун абичӀого, нилъер мазгьабалъ бегьизабулареб, хӀанафия цогидал имамзабаз бегьизабулеб, гъоб даран бегьулин абун ШугӀайбица фатва кьедал, имамас гъосухъе хъванин бицулан, дос нижее тӀукӀалъ дуца гьеб масъалалдасан кӀал рагьани, жинца дур кӀал букъизе бугин абун. Дос абулан, гьанже вугев анищила имам Шамил, гьал тукаби рахъараб маха дос доб рагӀи хъвалаандайинан. Хъвазе букӀани? БукӀичӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цо-цо ижтигьадияб масъала заман бихьун, бакӀ бихьунги хисулеблъи. Гьеб ккола цо жуялъе регулировка, ще Аллагьас тараб Къуръаналда жаниб ижтигьадиял масъалабазе нух, щегурелъидал, заманаялда жаниб цинги исламияб дин букӀине жиб-жиб векалъ жиб хӀалтӀулеблъун, цо векалъ бачӀун, цо векалда къукълъараблъун жиб гьечӀого букӀизе бичӀчӀулеб гури, ай регулировка жиндилъ бугеб жо. Гьедин гӀуцӀана руго аятал, хӀадисал къатӀиял чӀван къутӀарал имамзабазе жиндилъ ижтигьад гьечӀелха, гьечӀел руго кин гьел? Гьелъ абула, къавагӀидазда жанибги, усул гӀелмуялда жанибги, ла ижтигьада фима варада фигьи насс, Нас бачӀараб жоялъулъ ижтигьад гьечӀила. Ай, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму чӀван къотӀараб куцалъ 100-тӀил абидал, 149 абун ижтигьад гьечӀила чӀван къотӀун бачӀараб масъалаялъулъ, амма цогидал масъалаялъулъ цинги косвенный куцалъ ругел ижтигьадиял масъалаби жинда абулел, гьел масъалабазулъ Аллагьас нухал кьун вуго, гьеб ккола нилъее рахӀмалъун бугеб жо. Гьелъ абула ихтилафул аимма рахӀма. Гьамма гьаниб цӀакъ цӀодорго рукӀизе ккола. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижее бицараб ккола гъуркьараб векалъул ахиралдаго. Щай гьал арабский веснабиги, гьал цинги ахӀи-хӀуралги лъугьинегӀан цебего, гьеб кколаан 15-20 соналъ цебе. Гъос абуна, 60-абилел санабаз Америкалда конференция гӀуцӀанила, цинги гьеб конференциялъул хъварал тӀухьдул ругила анлъго томалъул кин бусурбабазде данде рагъ гьабилеб абун. Гьеб тӀухьдузда хъвалеб бугила ижтигьадиял масъалаби тӀаде рахъизарун, цоцалъ тенкезарун, ижтигьадиял масъалаби цинги гъол цоцалъ ине тӀамун. ХӀакъикъаталда ижтигьадияб масъала ккола рахӀма, ижтигьадияб масъала гьечӀо нилъ цоцалъ рагъизе ругеб жо. БукӀараб анани, чангиясда ккезе бейила ункъо имам вугев заманиялъ, гьев ункъо имам вукӀиялдаса Къуръанги хӀадисги буго, гьелда чӀего лъикӀ гьечӀищилан битӀараб буго, жалго асхӀабзаби чӀун вукӀаралани, жалго асхӀабзаби чӀечӀелъидал, жалго асхӀабзабаз гьарурал ижтигьадал руго, асхӀабзабаса лъикӀалищ нилъ руго. Имамзабаса лъикӀалищ нилъ руго, гъоз киназго жодоцаго гъоб гьабураб маха, жакъа 1400 соналъги вачӀун дица кинабниги жоялда хӀунщги цӀан, гьанже дица цӀияб бахъизе буго абун лъугьи битӀун букӀуларелъидал. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб жо, ижтигьадиял масъалабазулъ фитна хӀай. Гьеб буго цо нагагьлъун хӀажалъанани исламалъул суратги абун, чалмабиги къан жаниреги лъугьун тӀамейила цоцалъ питнаялдейин. Гьелъ нилъеда бихьулев ву, фаризаяб как берцинго базе лъаларев чи вукӀула, цо-цо гӀиси-микъинал жал жинца гьарулевлъун гьарун, жиб кин гьабуниги как хуларебги букӀун бугеб хӀалалъ. Амма как хулеб алхӀам битӀизеги гьабичӀого, какил арканазул тасаввулги гьабун, ягъари какил арканали цересел руго, цогидаб жуй цебесеб буго, лъазе ккеларищ нилъеда? Фарз фарз буго, суннат суннат буго жеги, кин гьабуниги хулареб жо хулареб жо буго, жиндил цо жо лъугьанани, как хулеб жо цоги букӀинарищ? Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьадинал масъалабазул лъазе кколеб жо. КӀванагӀан ижтигьадиял масъалабазул тамахлъи букӀине ккола. КъатӀиял чӀван къутӀарал жалазул къвакӀиги букӀине ккола. Гьелъ ункъавго имамас абула: «Аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи», абун кинабго ахиралде щвезегӀан. Гьединго ункъавго имамас абула, цинги исламалъул арканал, цонигияс абуларо къаде какил цо ракагӀат бугин яги къаде какил лъабго ракагӀат бугин, кинасго абула ункъо ракагӀат бугин. БичӀчӀулев гури нилъеда? Гьеб буго, жакъа бугеб унти ккола нилъеда лъангутӀи кинаб бугеб, цинги къатӀияб чӀван къутӀараб хӀукму Къуръаналда кинаб бугеб, цинги ижтигьадияб масъала, иншааллагьу тагӀала, хьул буго, Рамазан муцӀалъ нилъее Аллагьас гӀумру кьун бугунани нужее, тарахӀаздаса хадуб цо къуги нилъеца бихьизабун, кин Къуръан-хӀадис бичӀчӀилеб абун, общий куцалъ гӀаммаб халкъалда бичӀчӀуледухъан, нужее цо лъабго-ункъо лекция кьезе нилъ рукӀине цо общий куцалъ бичӀчӀи бугеллъун. Щегурелъидал чанги чиясда ккола, жагьил чиясда Къуръан-хӀадисги бугеб маха аб ще гӀадин бугеб абун, гъоб ккола гъосул жиндирго гьечӀеб бичӀчӀи. Амма бичӀчӀун хадуб, гъосда гъоб батула жинда ккухъе гуреб цоги куцалъ. Гьеб нилъеда гьанисанги бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб масъала. Нилъеца лъимал ругьун гьаризе ккола. Даран-базаралъеги ругьун гьаризе ккола, хӀалтӀиялъеги ругьун гьаризе ккола, букьараб жоялъе нилъеца гъов ругьун гьаризе ккола, инсан вукӀине букьараб къуялъ жиндиде хӀал ккараб къуялъ жинца жиндир дунявияб иш нухда бачун бажарулевлъун. Нухда бачун бажарулевлъун. Жиги-жуги школа бахъ бегьула гьабизе, цере рукӀулан трудалъул дарсал абун, кин цинги батӀа-батӀиял узорал гьарилел, кин цинги цуги-цуги хурахалъул хӀалтӀаби гьарилел, гъодинал кьезе ккула школабахъ, гьединго мадрасабахъги кьезе ккула, цӀалун лъугӀараб магъов чи гьечӀого вукӀизе цохӀо али-бата-саялда къокълъун чӀаравлъун, жив вукӀине хӀалалаб бацӀцӀадаб куца жинда магӀишат гьабун бажарулевлъун. Гъолъе нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб поколение гӀезабизе ккула, хадурехун гъол гьечӀого рукӀине дармавой жо жодое къварагӀараллъун. Цинги гъоди-гъодинал нилъеца куцечӀеб молодёжь букьараб хисабасиялда гьуркьуб общество яги рагъ-кьалалда гьуркьуб гъол ккула цогидал нилъер тушбабаз жодоего хӀалтӀизабизе алатлъун, гъозие жодоца мух-мух кьун, гьаб кьун, доб кьун, гъоб кьун, жанисан нилъ фитналдеги фасадлъиялдеги тӀамизе рукӀине. Гьеб ккула нилъер общий гӀайиб, нилъ общий куцалъ жиндир заманаялъ жинде хӀалтӀунгутӀи, ургъунгутӀи. Гьел церехъаби батӀалъи гьечӀо, букьарал диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, жал рукӀине ккула, 10 суналъ цере ургъулел гуро, нус-нус, 200 суналъ цере ургъулел. Ще, гьас досухъе кьун, программа дос досухъе кьун, дов чияс досухъе кьун, жодоца развитие букьараб обществоялъул чӀезе течӀого цебе бачулеллъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Хиросима, Нагасакиялде тӀаде бомба рехана, гьеб бомба рехун бухӀараб шагьарги букӀун бугеб хӀалалъ чӀвадан лъугьун, цӀали нахъ бахъичӀила гьез 10 къуялъ гуруго, 10-абилеб сентябралъ байбихьанила цӀали, 10-абилеб сентябралъ школаби рухӀун рукӀун, къватӀир партабиги лъун. Нуж балай кин Япония жакъа цебе тӀураб. Ва нилъ балай жакъа бусурбабазул общество кинахъеги ккун бугеб сундулго рахъалдасан. Гьелъ нилъеца хӀалтӀи гьабичӀони жо цебе уларо, бищун кӀудияб балагь ккула бусурбабазде жанибе лъугьараб жив-жив чи жинди-жиндир ургъалида вукӀи. Дунги, цинги дир хъизанги, дунги дир лъималги, дунги дир лъималги тӀураларо цо къуялъ, дир васасе фуланасул яс ячизе ккула, дир яс фуланасул васасе кьезе ккула, тӀурай ругили? ГьечӀеблъидал тӀураларо. Нилъги хабалъ лъула, доб нилъер буцӀи досухъе ккула, гъосухъе ккула, гъов цуясухъе ккула, хасго жакъа батӀа-батӀияб куцалъ машинаби рахъидал жура-гъуран халкъ лъугьараб махалъ, дуре гьанире ригьнал ккун, рекӀеда ккечӀеб бакӀалде ккезеги бегьула. Гьелъ живго чи тӀуваларо, бищунго цӀудураб общество ккула, общий жоялде тӀуцере ургъарал общество жодо-жодор миллаталдаса цебе. Аллагьас нилъее гьелъие тавфикъ кьеги. Гьединго нилъеда лъазе ккола, гьеб бакӀ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьезухъа бусун хадуб, бухъа хъирщун гьуни жанир рукӀарал хубал, цинги нахъеда щиб гьабун, гьеб бацӀцӀад гьаби. Гьелъул хӀукму щиб абун нилъеда жиб лъазе ккеги. Нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму Нававияс гьалда тӀад рехсулеб ккола, ай, гьеб хӀадис бицулаго, заман арал хубал бухъа хъирщизе бегьи. Заман арал хубал. Гьединанго гьелъул ракь нахъе гьабизеги бегьи жиб жубан бугеб хьведгун бигун гьеб куцалъ. Ай, масалан, жубан букӀараб. Цинги. Ва гьеб бацӀцӀад гьабидал бацӀцӀадаб бакӀалда как базе бегьиги, ракь бацӀцӀадаб бугеллъидал, гьединанго гьеб бакӀ масжидлъун кквезе бегьиги гьелъул ракь лъикӀ абун хадуб. Гьаб ккола гъоб ракь вакъфу гьабураб гьечӀунани хубалазе. Амма вакъфу гьабураб ракь бугунани хубалазе, гьеб ракь кибего буссизабулар. Гьеб букӀула ила явмил къияма, къиямасеб къо щвезегӀан вакъфу гьабуралъун. Яги ракь бусулеб бу нижеца цуясухъа цо фуланав гӀагарав чи вукъизе игӀараялъе. ИгӀара абула, ай цо бел босулев киниги хӀалтӀизе хӀалтӀун лъугьун хадуб нахъе кьезе. Мисалалъе босани, цо фуланаб бакӀалда хубалъул лъурав чи тӀагӀулев вуго 20 соналдасан, 25 соналдасан, нилъер гьаниб абула 60, 70 сонин гъодин бачӀарабу, нилъер гьанив чи хубалъул лъурав тӀагӀизе ккани гьеб заман къварагӀулин абун. ГӀараб улкаби багӀарараб бакӀ бугеллъидал, салул бакӀги бугеллъидал, дова хехго турулила гъовиланги абула. Гьеб лъала гъоб бакӀалъул гӀадамазда, хвел-хубалдалъун машгъуллъарал чагӀаздаги гъозда цӀехун чӀезаби лъикӀаб бугелъе. Гъадинан гъува жанив вуго чиясул асар лъугӀидал, гьеб бакӀ бегьула, цинги вакъфу абураб гьечӀунани масжид гьелда тӀад базе. Гьеб ккола ал-Имаму Нававияс жиб цинги рехсулеб бугеб цоги-цоги ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабазги. Амма вакъфу гьабураб бугунани бегьуларо. Вакъфу гьабураб ракь жиб хутӀула цоги-цогидал хварал чи гъура рукъиялъе, гьебги нилъеда кӀучезе цинги рекъоларо. Гъо бакӀалда ругунани лъикӀал гӀадамал, цинги тарихалъ нилъехъе рачӀарал гӀадамал, гъол гӀадамазул хубазул нилъеда тӀалъула нилъеца адабги хӀурматги гьабизе, нилъехъе щвезегӀан нилъеде гьел рачӀунги рихьулел руго, цонигиязул гьезул хубал хъирщунги рихьулел гьечӀо. Абу ХӀанифа имамасул балай имамзабазул, цоги хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабазухъ балай ал-Имамул Бухариясул, гьединанго хулафаур-рашидуназухъ балай, гьединго живго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул балай, нилъ рукӀине ккола адабияб куцалъ, нилъеца гьездехун бербалагьи гьабулеблъун, адабияб куцалъ. Дов замания Саудиялда гьаруна цо къварагӀел гьечӀел жал, гьанже гӀадамазукьа нечараб маха букӀухъе ракь тӀаде бадулеб бугури вугеб, ще гьел жал гьаризе къварагӀун вугелха. 14 векалъ нилъехъе щвезегӀан цо жо цересел къарнабаз гьаричӀеб махалъ, нилъ гъоздаса лъикӀалги гьечӀеб махалъ, нилъеца доз гьабичӀеб жо гьабизе рекъон букӀули? БукӀулар, гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьабунани щибха букӀулеб? Гьабунани, цинги цӀадабе квер бегьарнани, квер бухӀичӀого букӀуларо, букӀинищха? Неца нужее кӀиго мисал бачила Дагъистаналда лъугьараб. ТӀуцебесеб мисал, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвалелдасан ккола имам Шамил къуддиса сирругьу АхӀулгохӀалдаса индал, цо-цо мунафикъзаби рачӀизеги рачӀун жал лъугьанила дура хурзал гьаризейин абун. Ще, доб махалъ бачараб лъим букӀун АхӀулгохӀалде, лъим букӀун. 30 гӀадинасев чиясул Аллагьас квер бакъвазабунил гьеб бакӀалда хурзал гьаризейин лъугьаралин абун. Гьеб буго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвадул. Цоги нужее мисал, Дагъистаналда машгьураб, нужеда кӀучун батизеги бегьула, коммунистазул замания цо концертги кьун ана цо къапила автобусалдаги рекӀун маршруткаялда, цо фуланаб русулъе улаго нухда батараб цо занида, цинги гӀаракъидал истаканги тункизабун гьекъезе жал лъугьарал, мун гьанив вегун щиб гьабулевин, тӀаде рахъайин, тӀаде вахъайин абун. Цо кӀигоял маршруткалдаса гъуркьго чӀарал чӀаго хутӀарал гъоз гьабураб жо рекӀее гӀечӀого хутӀарал кьурулъа гӀодореги арал тӀукӀалъ нахъги русичӀел ккечӀи ккана. Ще нилъее къварагӀун бугеб къварагӀел гьечӀебщинаб бакӀалделъун. Кинабниги балагь инсанас бачула ккечӀебщинаб жо гьабизе лъугьун гӀакълу далъиялъ, лъалевин абун жинда ккезе ккун жакъани лъалелин хӀазе кин нилъеда гъов лъалеб? Жакъа дол асхӀабзабазул заманиялъ гӀадин, Абу ХӀанифа имамасул, цогидазул заманиялъ гӀадин кинабго хӀалалаб букӀуни? Яги нилъеда бихьулеб жо мункаратал гьечӀого кинаниги цинги хӀасанатал лъикӀлъаби рукӀуни? Гурелъидал, Байтулмал бусурбабазул талагьараб махалъ ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанхуги чӀван Байтулмал талагьараб къуялдаса нахъе ГӀали асхӀабас общий жоялдаса жо кунчӀин хъвалеб буго, жиндир хасаб цӀакил, Хасаб къвачӀа букӀанила жинда лъалеб хӀалалаб бацӀцӀадаб ханжу жаниб бугеб, кӀалтӀа печатги чӀвараб, гьеб бакӀалдаса чӀикӀкӀун-чӀикӀкӀун ханжуги гьекъун-гьекъун лъинги гьедин тӀамунила жинца гӀумру. Жакъа къуялъ нилъ киса бачӀулеб лъалареб сливочный нахалги кванан, киса бачӀулевле лъалареб пуланаб кампит чӀимихъги кванан, щиб жаниб бугебиле лъаларебщинаб жуги чӀикӀкӀун, гьанже нилъ я Абу ХӀанифа имам гьавизе лъугьун, я ал-Имаму Малик гьавизе лъугьун, я ШафигӀияв гьавизе лъугьун, я цинги ал-Имаму АхӀмад гьавизе лъугьун, яги ГӀали асхӀаб, яги хулафал гьаризе лъугьун вукӀулигъав? ВукӀулар. Гьелъ гӀелмуялда цадахъ, вацал, гӀакълуги къварагӀула. ГӀакълуги къварагӀула. Гьелъ гӀакълу гьечӀеб бакӀалда гӀелмуялъ фитна гурони гьабуларо, гӀиси-микъинал жал руго, гӀакълу гьечӀолъиялъ чиясда жал ричизе кӀвечӀого, живца живгоги фитнаялде тӀамулев, гьединанго цогидалги жинца фитнаялде тӀамулев. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. БакъигӀ, гьединго Ал-МугӀалла абун Хадижат радияллагьу гӀангьа юкъараб бакӀ, гьединго УхӀудалъул хубал нилъеда бихьула, нилъехъе тарихалъ жал рачӀун рукӀи, нилъеца гьезул хӀурмат гьабизе ккола, ще, чӀагояб маха батӀалъи гьечӀо, хвараб маха батӀалъи гьечӀо, гъов чиясул Аллагьасда цебе бугеб даража хунин абун тӀагӀуларо. Къуръаналда жаниб аятги бу, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман югӀаззиму шагӀаираллагьи фа иннагьа мин такъвал къулуб», щив чи вугониги Аллагьас кӀодо гьабураб жо кӀодо гьабун, гьеб бугила инсанасул Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатасанинаб. Ал-Имаму ШафигӀиясул бицулеб ккола, радияллагьу гӀангьуясул, жив Абу ХӀанифа имамасул зияраталда аскӀов вугев замания жинца Магьдина цӀаличӀого танила. Магьдина цӀаличӀого танила. Рогьалил как жинца балаго, гъосда абулеб буцин как бан лъугӀидал, имамила, дур ижтигьадалда Магьдина цӀализе бугеблъидал дуца щейила гъоб цӀаличӀебилан. Гъос щивилан абура? Гъос абуна жинцайила, гьаб хубалъул бетӀергьанасул хӀурмат гьабун танила гьеб цӀаличӀого абун, ай Абу ХӀанифа имамасул хӀурмат гьабун, радияллагьу гӀангьуясул хӀурмат гьабун. ХӀакъикъаталда хӀурматги адабги букӀине ккола, хӀурматги адабги букӀуларо хӀарамаб жоялда жанир рессарал гӀадамаз, дозда хӀурмат щиб жо лъаларо дозда. Гьабулелилан хӀалел рукӀула, амма дозда хӀурмат лъаларо. Ще гурелъул рибаги кванан, хванщинаб жоги кванан, махӀсарабщинаб жоги къурчӀун, чи отравитьги гьавичӀого, аллергияги кьечӀого нужеда бихьани? Бихьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, цӀикӀкӀун чияс хӀарамаб жо кванагӀан, цӀикӀкӀун чи лъугьула хӀурмат гьечӀолъун. ЦӀикӀкӀун чияс хӀарамаб жо хаханагӀан, цӀикӀкӀун чи лъугьула гӀамал кӀудиявлъун, чӀухӀаравлъун. ЦӀикӀкӀун чияс хӀакъикъаталда цинги Аллагьасе гӀисян гьабунагӀан, цӀикӀкӀун чи лъугьула хӀакъикъаталда щетӀадул хъатикь вугевлъун, щетӀаца досда адаб малъуларо, адаб те гурунани. Адаб гьабулевин вукӀула дов, амма адаб абулев жо букӀуларо. Ва гьаниб нижее абизе букӀараб ккола нилъеца, мисалалъе босани, цо зиярат къачӀалеб бугониги, жо гьавулеб бугониги, нилъеца цо тавадугӀ тӀаса бищарабги лъияб букӀула. Ще, гъов чи чӀаго вукӀараванани, гъов разилъизе вукӀанищ, вукӀичӀищин абун. Гурищха? Гъов чи разилъизе вукӀанищ, вукӀичӀищ? Нилъеца цо жоялъулъ цо гӀурхъиги букӀине ккола. Ла ифратӀа ва ла тафритӀа, цо адабго гьечӀого рехунги бегьуларо, адаб гьабулел арун цо гӀурхъулъ арал жалги бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола гьуркьухъеб къадар-даража. Гурищ бугеб? Я. Гьеб лъазе ккола, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо жиб-жиб жоялда жаниб. Хадубехун, масжид аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул байдал, нилъеца нужее бицана гьеб, ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул заманиялъ гьеб цинги цо-цо жо гьелъул къачӀай, ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул заманиялъ гьеб гӀатӀид гьаби, цинги гьелдасан бусулеб хӀукму машгит берцинаби, накъиш бахъи ва цо-цогидаб гьелъул хӀукму щиб букӀулеб абун. Ва гьебги ккола имамзабазул жинда тӀад, ай, цинги кӀалъай бугеб, хилафал ругеб масъала. Вакъфу гьабураб буцӀцӀи бугунани, гӀадамаз вакъфуялъе кьулеб буцӀцӀи машгит базейин абун. Гьеб буцӀцӀи нилъеца накъшазе хвезабизе бегьуларо, щегурелъ гъоб буго базе кьураб жо, накъиш бахъизе кьураб гурелъидал бугеб. Гьелъ цинги хӀукуматалъул букӀула по назначению абун жухъ, по назначению. Жиб-жиб назначение хал гьабизе ккеларищха, гьеб гьабизе ккола. ГӀалимзабазул цинги жодор гьелда тӀасан бугеб ккола, цинги цо гӀурхъулъа арал жал гьаризе лъугьанани, цо-цоял руго гьелъ хӀарамлъиялде тӀуритӀил гьабулин абурал, цо-цоял руго гьелъ карагьату танзигьалде, ай хӀалаллъиялде жинца цӀикӀкӀун тӀуритӀил гьабулеб бугин абураб, жодоца гьеб куцалъ хӀалтӀизавулеб бугунани. Заркашияс, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчияс рехсулеб ккола, ал-Имамул Багъавиясдасан, аннагьу ла яжузу накъшул масжид мин гъуллатил вакъф. Вакъфуялъул буцӀцӀудасан масжидалъе накъшал рахъун жо гьабизе бегьуларила. Гьедин гьабунани, гъо машгит базе тӀаде бусарав чияс бецӀилила гъоб, гъодин гъосго вакъфу хвезабунани, гъодин гъосго хвезабунани. Амма чияс гьабунани жиндирго буцӀцӀудасан, карагьатаблъун рикӀкӀулеб буше гьелъ как балел чагӀазул ракӀ дубе-гьанибе цӀацӀан машгъул гьабулеб букӀиналъ. Гьеб буго ШафигӀи мазгьабалъул фукъагьазда аскӀоб бугеб, амма хӀанафияз ва хӀанафиял гурез гьеб бегьизабулеб буго гьелда маслахӀа хурхараб маха, ай гьеб гьабиялъулъ пайда бугунанин абун. Гьеб буго цогидаз цинги абулеб. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда салафу салихӀуназул заманиялъ ал-Имаму ал-Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, Ибну ГӀумарица рагьун цебе Къуръангицин толароанила как балеб махалъ, гъолъгицин жиндир ракӀ Аллагьасде буссиялдасан дубе-гьанибе цӀацӀазе гурин абун. Нилъеда чанги рихьула, как балел гӀадамал рукӀула машгитал, амма берал рукӀула доб цо видеокамера гӀадин хьвадулеб, гурищха? Видеокамера гӀадин, гъодин бегьуларо, нилъеда лъазе ккола нилъ лъида цере чӀун ругелан. Какилъ эхетараб маха чи вукӀина цеве балагьун, сужда гьабулеб бакӀалде балагьун вукӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дуве-гьанивеги балагьун, гъуве-гьанивеги балагьун, гъодинал жалаз какилъ васвас тӀад гьабула. Чиясда как базе лъазе ккол. Ниж гьаб машгиталде гӀемер кколеллъидал, хӀакъикъаталда чан абичӀеб, чанги аскӀове ккарав чиясда дур мугъ къватӀиб баккун буго, дир диналъул вац, дур как бегьуларо абун. Цинги лъазе ккелари чиясда как базе кколеб куц, хасало чанго ретӀелги ретӀун къватӀиб баккараб гъосул мугъ риидала, растӀеранаб жуги ретӀун рукӀулеб маха чамасул гъо мугъ къватӀиб баккилареб, къукъа футболкабиги ретӀун нилъер гӀулухъабиги рукӀулел. Жиги-жуги цо-цо гӀулухъабазул вариант буго, нахъаса хун рачлида кквезабула гъо футболка. Ягъари, гьаб Хасавюрт базар цӀун буго хамазул. Гьеб рачлидаги кквезабун, цинги гьедин гьеб бухь-бухь гьабичӀого цо халатаб гурде бегьулари ретӀизе. Бихьиназ гъодин рачлида футболкабиги рухьун какал рараб махалъ, руччабаз мини-юбкабиги ретӀунха, цинги ха модаби гьариялда гӀайиб буги? Я. ГьечӀеблъидалха. Гьелъ бихьинчиясул ретӀел букӀизе ккола кӀванагӀан жинди рухха къутӀи бахчараб. Рухха къутӀи бахчарабха. Цинги жиндир цо гӀавраталъул сурат къватӀибе загьирлъулареб. Гъов гӀавраталъул сурат къватӀибе загьирлъараб махалъ, дова гьанив вугев чиясда гъов вихьидал, щиб гъосда Аллагьищ рекӀеде щвезе вуго, щив рекӀеде щвезе ругев? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца нилъго кире тӀуритӀулел ругелав. ХӀакъикъаталда нилъеца динияб этика цӀунунгутӀи, какилъ букӀа, как тун къватӀи букӀа, гьеб буго нилъеца цоцае гьабулеб бугеб зарал. Гьелдасанги цӀунизе ккола. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца бусичӀони гьеб модный ретӀел базарахъе бачӀуларелъ. Жакъа къоялъ базарахъ ретӀизе ретӀел бихьинчиясда батуларо, батӀа-батӀиял модаби гурун. Бусун ханги аха ретӀел букъулей гӀаданалъухъе яги чиясухъе, дие гьаб формалда рекъараб форма гьабейин абун, бегьулагури гьабизе. Бегьулагури гьабизе. Цого багьаги ккола, гьеб лъикӀ гьечӀищ нилъее цо тӀадкъарал, цо батӀа-батӀиял рекъечӀел жалги тӀад ретӀун хьвадулел рукӀиялдас. Гьелъ нижер гьари буго гӀолохъабаздехун, нуж цинги жиб-жиб сезон бихьун гьабулеб модаялда хадур унгейин, дов цӀурас цӀанги щван, кьурда нахъе бачулеб дов тухаб гӀиялъе жоялда релълъун, долда лъалареб жиб киб бачулев вугев абун, лъалеб букӀарани дов цӀамуда хадур дов инаанищха, ине букӀичӀеблъидал, гьедин рачулел руго нилъ, нилъ рукьуларел тушбабаз, дуниялалъул шагьваталъул цӀанги бан-бан-бан жодое къварагӀараб жоялде, нилъги руго дол какулел, нилъецаго дозул нухал чӀагоги гьарулел рукӀ. Гьелъ абуна ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хъвалеб ккола, дора гьанир рукӀарал буязухъе хъварал кагътазда гьоркьоб буго: нужецайила чуда тӀаде рахулаго, чуда тӀаде рахизе нуж ругьун лъайила кьилиги лъечӀого, цо къо бачӀизе бугила нуж кьили лъезе регӀизе гьечӀел хехго кӀанцӀизе ккезе ругел чуязда тӀаде. Нилъер жакъа кьили лъуниги рахизе кӀоларо тӀаде, гьеб цо. КӀиабилеги хъвалеб буго дос, нужеца гьел гӀажамазул ретӀа-къай гьабугейила. Нуца гъол гӀажамазул ретӀа-къай гьабунани, нилъер эмен ИсмагӀилил ретӀа-къайги тун, гъозул берзукь нуж рукӀизе ругила учузал чи, ай тавабигӀаллъун, гъозда нахърилълъулел чилъун. МатбугӀаллъун гьечӀого, арабский грамматика цӀаларасда лъалел, нуж рукӀизе ругила прицеп гӀадин гъоз дурагьане цӀацӀан рачулел чих. Цинги гьа, нуца нужерго гӀиззат цӀунейинаб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги, нилъеда бичӀчӀизеги рекъараб. Гьединанго гьаниб нилъеда лъазе ккола. Машги цо кутакалдасан чӀухӀизабураб махалъ гьаниб бугеб цо балагь буго. Цо балагь буго. Кинаб балагь бугеб? Мисалалъе бусани, асхӀабзабазул заманиялъ мискинав сахӀабияв вачӀулан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталде жаниве, мискинлъиялъ мугъги бакӀлъун. Масжидалде жаниве щведал, гъосда бихьулан цинги масжид гъуркье чабахъ бараб, тӀад чамасдакил гӀаркьелал лъурал. Гъосие гъоб лъугьулан цо свакарав чияс бани гьабилъун. Цинги гъос жинцаго жиндехунго абулан: «Аллагьасул рукъ гьадин бугеб заманалъ, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀужраги гъодин бугеб заманалъ дун щив? Валла, дун цинги ха кин вукӀани кӀваричӀо», – абун, гъов вачӀулан бетӀер унтарав чи аптекаялде вачӀарав киниги дару бусизе, даруги гьекъун жив нахъвуссулев вукӀарав. Нилъер заманиялъ дов мискин чи вачӀула машгиталде жаниве. Досда абула цинги, валлагьила ха, минбаралъухъ кьуна гӀавлила цинги ха 60 000 долларин абун. Валлагьила ха, цинги гьаб пуланаб люстраялъухъ кьуна гӀавлила 30 000 долларин абун. ХӀунсанав факъирасул рекӀеда кӀиго нухалъ. Хадуги абулеб гъосда, валлагьила ха, гьаб пуланаб жоялъухъ кьуна гӀавлила чанго мили-миллионин абун, вайре нахъеги хӀунсана гъосул ха рекӀеда. Гъо къватӀиве хъурщун вахъула, дун Аллагьасул рукъу вачӀана, дун нахъвуссулев вуго, дов аварагасул заманиялъ букӀараб даруги щвечӀого бетӀер унтун жанир рачӀараз гьекъулеб букӀараб. ХутӀаравги гъо мискин чи лъугьине вуго жив къазавуравлъун. БичӀчӀулуги? БукӀизе чӀединан, бугеллъидал ще, тӀухьдузда жаниб хъвалеб ва ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги хъвалеб ккола, нуж гӀибадаталъухъ нуж балагьейила, нужедасаги цӀикӀкӀун гьабулесухъ. ГӀибадаталъухъ ще, нужеца гьабураб жо нужеда кӀудуго бихьичӀого букӀиз, кӀудуго бихьичӀого букӀиз. Цинги, дуниялалъул ишазухъ балагьулаго нуж балагьейила, нужедасаги дагьаб кьурасухъ ще, нужее кьураб кӀудуго бихьун Аллагьасе шукру-рецц гьабизе вукӀиз. Нилъер гӀаксалда буго, гӀибадаталъухъги нилъ балагьулел руго бищунго дагьаб гьабулесухъ, цинги нилъеца гьабураб кӀудуги бихьун хьвадулел руго, цинги ФиргӀавнал гӀадин ракьалда тӀад. Дуниялалъухъги нилъее мискинчиясухъ балагьизе бокьун гьечӀо, щай, бечедав гурони гьудул кколев гьечӀевлъидал гьанже. Бече-бечедазухъ балагьараб маха киналго тӀаде ххарулев вуго, гъолъие хӀалтӀизабулеб макруги буго, хӀилаги буго, цинги хаб, цинги цоги-цогидал левый вариантал мудагьана подхалимствоги буго, къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун гуреб гъо подхалимство дагьлъулебги гьечӀеб. ГьечӀеб динан? Бугелъидалха. Гьеб ккола нилъецаго нилъго тӀамулел ругеб бакӀха. Цо ккун, кӀиго ккун, лъабго ккун, ункъо ккун нилъецаго нилъго тӀамулел руго, одновременно гьебго заманиялъ нилъееги къварагӀун буго нилъ цӀунараллъун рукӀизе, хӀуснул хулукъги нилъер букӀине, берцинал тӀабигӀаталги нилъер букӀине. Нилъеда лъазе ккола. Берцинал тӀабигӀатазул рахъалъ дуниялалъул рокъоб тӀукӀалъ тӀехь хъвачӀониги ИхӀя гӀулумуддин гӀелан. ТӀукӀалъ тӀехь хъвачӀонигиха. Гьеб тӀехь гьале гьадину исламалъул тарихалда тӀухьдул, жакъа тӀухьдул хъваниги, хъвачӀониги, щиб гьабуниги, ИхӀя гӀулумуддин гӀелан гьаниб бахун. Эб гӀечӀунани, эб кӀудуго бихьулеб батанани, Мухтасарул ИхӀяги гӀелан. Гурищха, Мухтасарул ИхӀяги гӀелан, живго ал-Имаму Гъазалияс къукъ гьавун бугеб. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб ккола, нилъеца кин гъоб гьабилеб абун, цӀалун абун берцинал тӀабигӀатал лъугьулар. КагӀан гӀемерал неца агрономазул тӀухьдул цӀалани щиб бугеб, неца дов гӀамалиян гӀамалалъ хӀалтӀизавулев гьечӀони. Рес бугеби? ГьечӀо. Ниж школалда цӀалулеб маха нижер букӀана цо предмет тракторин абун, тракторалъул кьул. КӀикӀундерил гъутанги бугелъидал, русуги. Гъутаналдаса рачӀарал лъимал рукӀана, чанго санабаз тракторги бачарал, харил цӀун чанго ресалги гьарурал, гъозие кӀийлал рукӀулан. Ще, гъозда гъоб дарс бицизе лъачӀого. Тракторги бихьичӀел, рулалда нахъаги чӀечӀел, русулъ ругел, цадахъ цӀалулел ясазе щуйлалги рукӀулан бицизелъан. Гьануца халабе, нилъер жакъа эдин кколеб буго гъовха. Нилъер къварагӀун гьанже гъо бициги тун, бачиялде рилълъине. ЛъикӀ гьечӀищха? Ва жакъаги трактор рекӀехъе лъазабуна, гъо ясаз гӀадин метерги трактор рекӀехъе лъазабуна, гӀурумел тракторги бихьулев гьечӀо, бихьичӀо хулел гури, щиб гъо тракторалъ кьелеб? Кье жугиби? Я, гьечӀо. Гьеб жакъа нилъер вукӀа ахӀвал-хӀал. Нилъ ккола тӀухьдузул рахъалъ бечедаб уммат, бокьараб гӀелму бусаниги, гӀамалалъул рахъалъ мискинаб умматги. ГӀамалалъул рахъалъ мискинаб умматги. Щиб абун? Щайгурелъул нилъеца исламияб дин къуйдаса къуйде гӀадаталде бачулеб букӀун, гӀибадат хӀисабалде гьечӀого. ГӀибадат хӀисабалде гьечӀо. Гьеб гьабуна гъуркьараб векалъул авалалда англичаназ гӀарабазда ккезе кин абураб? Цо-цо жодоца цо-цо жо ургъараб маха кукурузник буржулев абун, гьаб абун, дов абун, доз абуна гӀарабазул цо-цо церехъабазда гьадинаб рагӀи. Нуж машгиталдеги хьвадунила, какалги ран, нужее гьаб щоларилаха. Нилъер цо-цояс абулев киниги дуе буцӀи киб букӀине, цин какичӀолдаги чӀунин абун. Гурищха, мадрасалдаги цӀалу. Нужее гьеб щвезе ккана, нуж рукӀизе кколел, ниж гӀадинал лъагӀалда жан цо кӀиго нухалъ жодор гӀибадат гьабулеб бакӀалдеги ун хутӀараб махалъ нуж рукӀизе кколел материяги къвалакь ккун, каранде гъовги къан, гъодин ккана цо-цоязда рехун танадин, рехун танадин, рехун танадин, диналдалъун щварал тӀадегӀан лъалабиги нахъе русун, Аллагьас гъолги рехун тана. Цинги бусурбаби лъугьана, хасго гӀарабал, чанго санабаз хӀалтӀи гьабун, цебетӀей жодое щварал румазда релълъаралги лъугьинчӀел ферсазда, гӀибадат гьабун, Аллагьасул рахъалъ фуюзатал, баракатал щун, салафаздаги релълъинчӀел, я эбелалда релълъарав гурев, я иссуда релълъарав гурев, гьавурав цо вас вукӀуларищ, цо-цояз абула, ле, ав лъида релълъарав гӀаги дур авасин аб? Абула гури, я, ав лъида релълъарав гӀаги дур авасин аб? Нилъги эле, нилъги сверанах. БичӀчӀулар жо бугони жаниб? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола къукъаб заманиялда жанив Аллагьас бусурбабазе кьуна тӀадегӀан лъалаби, Аллагьасдехун руссараб махаще, Аллагьасдасан щулеб жо кӀудияб букӀула. Букьараб жуялъе ограничение буго, мировой рекорд абула жо. Мировой рекорд букӀула лъулеб, амма Аллагьас цо чиясе цо жо кьезе букьарама гъолъие рекордал рукӀуларо, букьанагӀан кьезе бегьул Аллагьас. Хайбаралъул муцӀа бахъи ГӀали асхӀабие кьураб киниги радияллагьу гӀанхуясе, Хайбаралъул муцӀа ворота цо чияс, гьеб жо чиясда кӀулеб жо гуро буго, Аллагьас кьун гуруго, жалго асхӀабзабаз бицулеб буго радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, жодоца хадуб 40 чияс гъо муцӀа тӀаде бусизе абун лъугьиндал гьанкӀизабизе жодода кӀвечӀила. 40 чиясха. Кьулеб бугури Аллагьас, кьулах. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан, нилъеца Аллагьасдасан бусизе. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Цоги гьаниса нилъеда лъазе ккола, исламалъул понятие бищунго цӀакъаб жо букӀин. Гьеб понятиялде нилъ щула, нилъеца цинги дуниялалъе къимат кьураб маха букӀине кколеб дуниялалъеги, диналъе къимат кьураб махаги букӀине кколеб диналъеги. Бале, жакъа къуя дуниялалъул рукъу чан чи вакъуца хулев гьечӀо? ГӀемер чи вакъуца хулев вуго. Ракъуца хулеха, бусурбабазул. Нилъеда рихьизеги рихьулел руго. Цебени телевидениеби рахъизегӀан, камераби рахъизегӀан рихьуларо, гьанже доб дунял рагӀалда вуго чабарахъалда вихьулев. Гьанже нуца халабе, берда цеве вакъуца хулев цо бусурбанчиги, дун гъов бусурбанчиясда вихьулев вугунани хирияб люстра балев, цинги неца гъосдаги абулев: «Иннамал муъминуна ихва», муъминзаби вацал руго, кал бунянил вахӀид, цо цинги бараб къед гӀадин руго, кал жасадил вахӀид руго абун, гъос дида щибин абизе бугеб? Гьебщинаб жоялдасаги дие цо хинкӀ бакӀинайин абизе бечӀи? Я, цо хинкӀ бакӀинайин аб. Нижер русулъ абула, доб заманиялъ цо чи вакъуца хванила русул рагӀалда, доб ракъу заманиялъ цо хинкӀ букӀарани жо хулароани хайлам. Ос абизе букӀан гьещинал дур аятасаги хӀадисасаги дуца дие рачулел, хӀужжалъун бериланха дир вац цо хинкӀ букӀаранилан. Гьедин абизе букӀан. Гьеб ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс доб махаго абураб буго. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абураб рагӀи буго: хирияб хан КагӀба рукъалда тӀад кквелдасаги жиндие мискинав, ай, вакъарав бусурбанчиясул чехь гӀурцӀизабизе бакьинавха. Чехь гӀурцӀизабизе бакьинавха. Хирияб КагӀбаялда тӀад кколев хамидасаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бусурбанчиясул ракӀ хвезаби, ракӀ бекки нилъеца абула, КагӀба биххиялдасаги гьеб кӀудияб бугинаб. Дов бусурбанчи вакъуца хвезави кинаб букӀулецинги. Нуца халаб. Просто нилъ руго цоцахъа рахъумалъ гьарулел материялъул биноклаби, дурнаби балагьулел материалде. Гьелъ нилъеда гъоб диналъул хӀакъайкъалги рихьулел гьечӀо, хӀукъукъалги рихьулел гьечӀо, хӀакъалги. Гьелъги долъги абураб ккола ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизицаги: «Унсуру алкъамхӀа гӀала руусил жибал», нужеца мугӀрул тӀугьазде рулъ щвайила, жив хӀинкъун вугила, жив хун хадув. Тарихалъ нахъе кьезе гурин, жив халифалъун вугеб махалъ бусурбабазул цогӀаги чи вакъуца хванинав. Жакъа нилъеца тарихалъ ракъуца хварал чи гурин нахъе кьезе ругили? ГьечӀелъидал, нилъер бихьулебги буха, миллионал хвезарулел, миллионал хвезарулел, нилъги руго ракъуца хулел берда цере чанги бусурбабиги руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хириял вацал. Просто диналъул жиндирго понятие буго. Гьагъаб диналъул понятиялде нилъ рачӀичӀебгӀан заманаялъ нилъее диналъ жо кьоларо. БитӀараб гьабсагӀат дун цо рекеталгун кӀалъазе кканани, гъозда дун вичӀчӀуларо. Варабигун кӀалъазе ккани, гъозда дун вичӀчӀуларо. Ще, варабазул жодорго понятие букӀула, зеказул. Рекетазул жодорго понятие букӀула. Дуниялалъул агьлуялъул жодорго вкус, понятие букӀула, ай диналъулги жиндирго вкус букӀулелъидал, гъов вкусалде чи щвезе кканани, гъов чи щоларо, живго гӀадинан жинда дов жиндир диналъул вацги вихьун гуруг. Дица дирго гурони ургъел гьабулев гьечӀунани, дун доб диналъул вацлъиялъул понятиялде щвелищ? Исламалъул ургъалиде щвелищ, исламалъул кӀваралде щвелищ щуларелъидал, гьабсагӀат нуеца халабе нилъ бусурбаби рух. АсхӀабзабаз жодорго ургъел гьабулеб букӀараб анани, дуниял рагӀалде щвезегӀан нилъехъе рачӀичӀо лъица дол тулел рукӀичӀел. Цогидаб бакӀалдаса гӀебеде ракьал цинги дуре ракьазде щвараб махалъ, гьадаб гӀелан гури дозе, гӀелароани? ГӀелан. Сунцаха дол гьанир рачарал? Дол рачана Аллагьасда цебе бугеб жавабчилъиялъги, динияб понятие бичӀчӀиялъги, нилъги нилъ гурел цогидалги исламалде ахӀизе. Дуниялалъул рахӀат бусулев вукӀарани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нахъе тарал руго 144 сахӀабияв, 144 сахӀабияс гьадаб цинги Аль-Жазиратул ГӀарабия, Арабский полуостров гӀелан гури габуни бахун, гӀелароани? Эб гӀечӀуни теха ферсазул, румазул гӀелан гури, гӀелароани? Щеха дол гьанир рачӀарал? Щегурелъидал, жодоца динияб понятие цебе гьабун, динияб маслахӀат цебе гьабун, гӀамма маслахӀат цебе гьабун, жодорго хасал маслахӀабасаги, хасал мурадасаги. Гьеб буго нилъеда бихьизабулеб имам Маликил, цинги учитель вукӀарав вуго РабигӀатур Раи абун. Досул эмен ула нилъер гьаниса гӀебеде, халкъ исламалде ахӀулаго гьаниве. Хъизамалъухъе кьун тула гӀарацги, нагагьлъун жив хванани нахъ вуссичӀони, ургьиб лъимер букӀула гъолъул, гьаб гӀарац хвезабейин абун. 25 сонги нухда ун нахъ вуссулаго. Нахъ вуссидал Мадинаялде щвеларищха гъо, жиндирго рукъуве жаниве инегӀан цебе пикру бачӀула, асул чӀужу русаседе ана, щибде ккана, доб гӀарцуда щибде гьабуна, азарго батӀияб жо, 25 сон гьеб жо дагьаб заман гьечӀо гьеб. Цинги жиндирго рукъуве жаниве индал гӀодов чӀун вукӀинарищ гъова? КъватӀив вачӀарав васас абула: «Ле, гьубулавила, мун гьечӀоларищила чияр рукъуве кӀутӀичӀого вачӀизейин», – абун. Цинги гъос абула жиндир рукъ бугила, вала батила дур рукъин абула гъосги асда. Гьанже къватӀи ячӀарай эбелалъ абула, РабигӀату Раида, гьав вугила дур эменин абун. 25 сонги къватӀи бан. Гьанже дов вас какде ула, ас гъолда цӀехула: «Дуца щибха доб гӀарцуда гьабураб тараб?» Гъолъ абула: «Дуда метер бихьейила гъобин абун. Метер бихьейила дуда гъоб». Радал рогьалил какде индал, асие бакӀ щоларо дарсихъ гӀенеккизе, дуе нахъегӀан чӀезе ккола гъоб. Цинги нахъ вуссидал гъос абула: «Цуяв вукӀанила дарс кьулев, жиндие бакӀ щвечӀила гъубайин абун». Гъолъ абула: «Доб гӀарац жинца гъуба лъунила, дур вас вугила гъовин абун». Гьеб жакъа нилъееги къварагӀараб жо, 25 сонги лъебер-лъеберал соналги нухда рана, домаха рукӀарал салафу-салихӀуназул гӀадамаз нилъ исламалде ахӀизе, Дагъистаналъул агьлуги букӀана гьаниб, дозда абурал тӀоцере гьанире щведал, гьал болъони бутӀрул релъизе ран ругила, гьал релъун лъугӀизегӀан тейин абуралги. Гьалги релъун ккун гъолги хадуб бусил исламин абуралги, гьединалги чи рукӀана гьанир. Азарго батӀа-батӀиял, гьел чагӀи исламалдеги ахӀун, нилъ бусурбабилъун гьаруна, нилъ бусурбабилъун гьарураб маха нилъеда кквезе рекъоларо, щибго гъинги бихьичӀого, захӀмалъиги бихьичӀогойин дол гьаниреги щварал, нилъ исламалдеги ахӀарал, нилъеца учузго гӀодобе рехизе. Нилъеца учузго исламияб дин гӀодобе рехизе. Щун руги гьединан, яги самолетал рачӀун руги дол гьанире, делегация гӀадинан дубаса. Руги рачӀарал? Яги нухда цинги хацу лъикӀал импортный машинабаздаги рекӀун, гурищха, Тойота Короллабаздаги, Ламборджинабаздаги, щалгъоцу двухсоткабаздаги рекӀун рачӀайин дол гьанире? РачӀичӀо. Гьелъ нилъедаги яхӀ букӀизе ккола, цо хӀатӀагӀанго цо цӀакъ-цӀакъ рачелги бахъун бокьухъе хьвадизе нилъги бейлищха? Бевларо, вацал, гьелъ цо дагьаб-макъаб подтянутый ракӀарахъари вукӀине ккола, нилъеца шукру гьабичӀо, нилъехъе хутӀиги щакаб жо бу. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца шукру гьабизе, нилъеца нилъер дарс гьанив тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.